Halo, apa kabar semua? Jumpa lagi di channel Kudesak. Bagaimana kabar kalian? Semoga baik-baik aja. Ada kabar terbaru nih guys, dimana pundit Malaysia tertawa terbahak-bahak karena para pemain bangkotannya akan bermain melawan timnas U22 Indonesia di Piala AFF. Ya, seperti biasa sebelum mulai videonya, jangan lupa tekan tombol subscribe sebagai tanda perkenalan. Langsung aja kita mulai videonya. Indonesia baru sekali setelah di rebrand kan. Indonesia belum ada, tapi Indonesia antara tim yang banyak kali juga masuk final. Ni dengan satu pantun. Dekat highway bawa kereta melulu. Cukup FAM, kami malu. Tapi emang boleh setinggi mungkin, tapi jangan ngehalu gitu. Ini guys adalah dream team dari Malaysia cuy. Buset dah. Ini skuadnya kuat banget guys ya. Pemain-pemain mewah yang diinginkan oleh negara tetangga kita gitu guys. Buset dah. Tapi guys, ini sih jatuhnya udah terlalu halu gitu. Udah terlalu halu coy. Mana ada pemain kayak mereka gitu ya, ingin bermain di AFF. Aduh, nggak apa-apa lagi sih, nggak apa-apa gitu ya. Semoga kalian senang ya, semoga kalian bisa Wah, seru nih guys mendapatkan pemain kacukan kalian satu persatu cuy. Tapi ingat, yang penting sih JJ-in dulu nggak sih? JJ-in dulu baru bisa baru bisa dapat pemainnya cuy. Datuk Midin akan segera tersingkir. Datuk TMG akan siap menggantikan Datuk Midin cuy. Kelas. Guys, katanya Datuk TMG ini setara dengan Pak Erick Thohir cuy. Tapi yang gue paling demen guys, yang gue demenin adalah mentality dari Datuk MG ini guys. Bila nak join farm tuanku, saya tak join farm lah yang join saya. Waduh guys, gila, mentality saat luar biasa dari Datuk TMG cuy. Tapi guys nih kayaknya arogan dan mentality ini kayak 11-12 nih. Kita nggak tahu apakah dia sosok yang arogan atau ya mentality saat luar biasa gitu guys. Tapi sangat disayangkan guys, Datuk Midin akan segera tergantikan guys. Padahal menurut gua Datuk Midin berhasil akan Malaysia menjadi timnas Malaya terkuat cuy, dan bisa mendatangkan Muhammad Wasan Kiron dan juga Jamiruddin cuy. Waduh guys, padahal yang sangat pengen Datuk Midin stay cuy. Tapi ya demi kebangkitan timnas Malaya, Datuk TMG harus segera masuk. Sudah waktunya Datuk Hamidin ini untuk mengundurkan diri, tapi tetap aja kekeh duduk di singgasananya. Padahal sudah jelas ini ya, timnas Malaysia semakin terpuruk di semua usia. Pecahkan sampai komen, oh ini call up untuk Malaysia B, bukan Malaysia A. Kalau kelayakan Piala Dunia baru squad Malaysia A, tapi untuk AFF Malaysia B. Dia buat perbandingan macam tu. Setiap 2 tahun Asia Tenggara akan adakan satu tournament yang kita boleh katakan berprestij. Kalau dalam level Asia, skop yang lagi besar, kita ada AFC Asian Cup. Tapi kalau kita kecilkan lagi sikit skop, level Asia Tenggara, kita ada AFF. Dan sekarang ni nama dia dah bertukar-tukar. Dulu asalnya Asian Cup, Piala Tiger, lepas tu Suzuki Cup, Mitsubishi Electric Cup, dan yang terbaru untuk edisi yang seterusnya mungkin nama Piala AFF ni akan ditukar lagi kepada Asian Cup ataupun Asian Mitsubishi Cup, lebih kurang macam tu. Tapi sekarang ni kita nak fokus dekat tim kita sendiri, tim Harimau Melaya untuk AFF 2024 ni kan. Sebab AFF ni setiap 2 tahun. Bila edisi yang seterusnya, kita nak tengok apa sebenarnya target untuk skuad kebangsaan kita. Bila dalam level Asia kita dah nampak dah Malaysia kalau compete dengan negara-negara besar, macam mana Malaysia main. Tapi kalau dalam level Asia Tenggara lain pula cerita dia. Kalau kita tengok balik edisi yang lepas, edisi 2022, kalah mulu guys. Malaysia tersekat di peringkat separuh akhir, tewas kepada Thailand, negara jiran kita. Malaysia ni kalau lawan Laos saja seri. tournament Asia Tenggara, halangan Malaysia 2 je, tak Thailand, Vietnam, dan selalunya akan sangkut dekat semifinal. Even dalam kita katakan selepas dah rebrand pun, Malaysia masuk final 2010, waktu tu lah satu-satunya kita champion, 2014 dan 2018. Tapi 2014 dan 2018 ni kita kalah di final. So sekarang ni untuk edisi yang seterusnya ni, adakah kita boleh
rangkul gelaran juara AFF buat kali yang kedua. Kita kena tengok secara keseluruhan dulu. Dia sebenarnya bermula daripada call up. Player mana yang akan dapat call up untuk AFF? Sebab ada isu bila tournament Asia Tenggara ni dia bukan dalam kalender FIFA sebenarnya. Jadi akan ada kelab yang tak lepas player-player dia untuk main dengan skuad kebangsaan. Saya tak boleh mention lah kelab mana. Nanti saya yang kena kan. So pandai-pandai lah, faham-faham lah kelab mana. Tapi itu yang menjadi persoalan yang pertama. Sampaikan bila dah keluar call up, ada pula fan-fan dan juga netizen yang pecahkan sampai komen, oh ini call up untuk Malaysia B bukan Malaysia A. Kalau kelayakan Piala Dunia baru skuad Malaysia A, tapi untuk AFF Malaysia B. Dia buat perbandingan macam tu. Tapi kalau bagi saya personally tak kisah pun Malaysia A ke Malaysia B, asalkan player mana yang dapat call up, maksudnya dia kena betul-betul ready untuk nak pakai jersey Malaysia dan main mewakili negara kita, Harimau Melaya sendiri kan. So untuk edisi yang seterusnya, macam yang saya cakap, kalau dapat full squad macam Piala Asia, akan ada kemungkinan yang kita boleh jadi champion. Tetapi kalau tak dapat, kena come out dengan satu backup plan. Macam edisi yang sebelum ni, dia ada beberapa set player. Kalau dia tak dapat main player, player mana yang dia rasa sesuai dengan taktikal dia. Akan tetapi, ada tapi, mungkin akan ada beberapa faktor kekangan dari segi level quality player tu tersendiri. Itu adalah serba sedikit yang kita boleh gambarkan yang akan datang ni. Tapi kalau kita berhasrat nak bawa balik piala dekat bumi Malaysia ni, something need to be done. Kena ada full squad yang betul-betul strong dari segi first 11 dan juga squad depth kita. Kita nak kena balance dari segi player first 11 dan juga player sub. Maksudnya bila player first 11 keluar, player sub masuk, kenalah ada squad yang sama kuat. Penghalang terbesar squad Harimau Melaya dekat AFF ni selalunya dekat semi final. Tak Thailand, Vietnam, dua ni. Dan untuk rekod dalam tournament Asia Tenggara AFF ni kan, Singapura dan Thailand juara yang paling banyak kali. Malaysia baru sekali setelah di rebrandkan. Indonesia belum ada, tapi Indonesia antara tim yang banyak kali juga masuk final, cuma belum rezeki untuk dapat cup. Dan prestasi Indonesia sekarang ni pun tengah memberangsangkan. Semua pihak, FAM, kelab-kelab Liga Malaysia pun semua kena mainkan peranan. Kalau kita nak tengok Malaysia berjaya di peringkat yang lebih tinggi, di peringkat Asia ataupun di peringkat kelayakan Piala Dunia sekalipun, kita kena pastikan kita sentiasa strong di peringkat Asia Tenggara. Kalau menurut gua kegagalan dari timnas Malaysia ini ya karena ketua FAM gagal untuk mendatangkan para pemain-pemain naturalisasi yang berkualitas. Sudah jelas ya kalau untuk di dalam ajang Piala AFF tentu saja klub-klub besar nggak akan melepaskan para pemainnya untuk bermain di Piala AFF. Ya untuk apa Piala AFF nggak masuk kalender FIFA? Mereka pun juga berpikir nggak akan mau bergabung dengan timnas Malaysia untuk bermain di Piala Ciki. Dan seharusnya evaluasi besar-besaran dari FAM ini sudah waktunya dilakukan. Dan kalau gua bisa menyarankan lebih baik ganti ketua FAM. Barulah kita boleh bertapak dengan lebih besar dan lebih luas di peringkat yang lebih besar. Contoh macam peringkat Asia dan sebagainya. Cup tahun ni tahun bola sepak Indonesia. Skuad senior. Tapi Indonesia ni satu yang menarik lah. Diorang ramai juga pemain warisan. Okey. Tapi saya boleh cakap Indonesia lebih pandai mencari pemain warisan daripada kita. Kenapa kau cakap macam tu? Kebanyakan pemain warisan Indonesia, kebanyakannya pemain muda. Pemain muda dan tak bermain di Liga Indonesia. Okey. Kebanyakannya bermain di Eropah. Okay. Ada main Championship, ada main Liga Belgium, ada juga tak silap player Indonesia asli yang main dekat luar, tak main dekat Liga Indon. So dekat situ nampak yang pool player Indonesia ni sebenarnya dah besar. So diorang dah banyak choice dah. So saya rasa apa yang PSSI buat 2-3 tahun ni adalah benda yang bagus lah. Sekarang kita nampak impact dia. Adakah secara tidak langsung mengatakan kita memilih pemain warisan tidak betul, tidak bagus, asal putih je kita ambil? Dan adakah apabila pemain tu bermain di liga kita lokal Tak cukup bagus. tak cukup bagus? Silakan Kit. Mungkin bukanlah. Bingung ya. Yang pertama tadi apa? Adakah pemilihan kita tak cukup bagus? Okey. Pemilihan Bukan kita indirectly tadi Ijat bermaksud betul. kita. Aku faham. Cuma mungkin pemain warisan kita sedikit berusia. Aku rasa kita mungkin lambat amalkan mengambil
pendekatan ni lah, pendekatan pemain warisan dan sebagainya ni. So batch yang ada sekarang contohnya Daniel Ting warisan, contohnya Brandon Gunn, so semuanya dah sedikit berusia. So mungkin FAM perlu cari pemain-pemain muda di luar sana lah. Cuma masalahnya yang aku dapat, ni aku nampak trend dia lah. Katalah kita jumpa seorang pemain warisan ni berusia 22 tahun dan dia mungkin letaklah dia bermain di Canada, Liga Kanada, dan dia ada kerakyatan Kanada juga. So dia mungkin pemain ni yang berbelah lagi, aku nak main Malaysia, aku nak main Kanada, aku rasa aku muda lagi, aku patut try untuk main Kanada. Ni contoh, aku tak suka benda ni berlaku, ni contoh. So mungkin itu yang kita sukar sikit lah untuk kita kawal. Tetapi untuk soalan kedua kau pula, adakah Bermain di liga lokal ni menyebabkan mereka jadi tidak berkualiti? okey, aku tak rasa macam tu. Cuma apabila kau kualiti tu ada, tetapi aku rasa mental kot, in terms of mental lah. Oh, Kekuatan mentalnya mental tu masih mungkin kurang katanya ya. Liga kita berdasarkan pemerhatian aku, kita kurang detail sedikit, kurang detail pasal taktikal. Contoh, okey Jang, bila bola aku dapat bola di bahagian ni, kau kena terus buat ini. So sebab tu bila kita tengok pasukan kita berlawan dengan pasukan lain, kita akan macam, dia tak pandang pun, orang tu tak pandang pun nak pas mana. So aku rasa benda-benda seperti itu ditekankan. Jadi kalau kita boleh perbaikilah benda tu, dan benda tu nak diperbaiki bukan bermula daripada peringkat paling tinggi. Indonesia mudah mencari para pemain naturalisasi karena memiliki keturunan asli Indonesia dari kakek dan neneknya. Dan ajang yang diberikan kepada para pemain naturalisasi ini ajang bergengsi seperti Piala Asia, putaran Piala Dunia. Jadi mereka ini memiliki keinginan yang besar untuk bergabung bersama timnas Indonesia. Jadi kalau untuk Piala AFF, klub manapun, pemain manapun yang bermain di liga-liga Eropa atau di liga-liga berkelas lainnya nggak akan mau untuk bermain di Piala Ciki. Pasti berpikir 1000 kali lah. Oke guys, cukup sampai sini dulu videonya. Jangan lupa tekan tombol subscribe sebagai tanda perkenalan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.